Kamińska Beata. Chwała. Szukajcie chwały u Boga, nie tylko gdy przyciska trwoga. Przypodobujcie się Jemu, by był przychylny ku temu. U ludzi jej nie znajdziecie, choć tak bardzo tego chcecie. Balansujecie na cienkim lodzie godności, sprzedajecie duszę za garść ulotnej próżności. Nic nie ma na ziemi za darmo niestety. Targujecie się o wzajemnych przysług bilety. Mój Ojciec w niebie kocha was bezwarunkowo. Czuwa, nie chcąc nic w zamian, całodobowo. Dlatego chwałę oddawajmy Bogu jedynemu i bądźmy wierni w modlitwie tylko Jemu, bo ukochał nas nade wszystko i jest na wyciągnięcie ręki, tak blisko.